소리가 하나 동생으로 불려요. 하나 불리만 또 kokborok kan bisamya himiro gimaya 그 기나스 드냐 뭐 당기마야 암티 해. 이게 kokborok 상게 kosto록 응이 배우다. 이 랑마 고픈 모양 대가 먹으면 사는 거 언제 안 하거든. 기생이 좀 먹어. kokborok ka saudara. Hingga sentabu sini menari Hasina Debbarma Rang sopaijak. Please ang Lukuruknu koina musungo nokto bukhuk sonjana onek chubalai kha joto boro bona chubama hike chine bukhuk Hasina ni kisa chubalai de jani je mantui khoksa hiya khona hiya ke chubalai de ang bini QR code aw read nai video bini bemar kha SLE bemar ang doctor be koksaka doctor ni mung ke angkit photowari Guwahati bini clinic kha ke olobare Bangkok salaka ke khana final result bana sahanai condition hamya ang tongkha bini haino hai khoroksa bukhuk manai sanjana hai chubachu nangai tongkha belai bini sori badi jak abon bagi bo Lukuruknu chubachu sankha tai bini mung ka Hasina Debbarma o bukhuk jak Hasina Debbarma pranyo 9 man romoi sori hamya tai agini simi sori hamya hanga ke 3 bosor romoi sori hamya hani sing sai mangkha tai belai bini rang pusa karini bagai fatar hastebo tlangmaya doctor kahamo nainani bagai tai bo joto Lukuruknu chubachu sankha tai tiprasa chubachu kokborok thangai naikha tai ados Debbarma page Facebook mungoi khoroksa ta khukbo bo thangai naikha kabangma borokno thangai rok naikha bono chubachu tai kokborok rokha tai bono chubachu khainai hini saka phaji sing palbaksa ke manai sanjana chubama haikeno obukhuk je Hasina Debbarma no palbaksa ke jotono khoksa khonai ke chubalayana sangkothoman bisingte saimangka bini SLE bo kaisa rukmanjak bimar tai hinga ke singte bo kothmani bisingte saimangka boni je rang rok tongmani jaga jumi tongmarok malmata tongmarok bebakno phalai naibekha paithakongka tak doctor najanan sudito rang karikha tai doctorok saka bono tipura hastebo naima bai engala fatar hastebo se refer khayo fatar hastebo kaisa hospital koto rogo naina nangnai hini saka amanai Hasina Debbarma ni address hingga ke kwrwi district telamura ramchandra para screen tongo bini contact number te yang site tongo bini QR code scanner je manchak bonono rok chubana mujangke o scanner ro rei chubai mano do sakre dini ni sak sori hamya rok mani besir balok. tabu bayin ke je hamya bari to mani normas ka Noi mas hingga agi puila sekang impro ni hingga 3 bosor 3 bosor kha o 3 bosor mani bisingo nang sak hamrok go thangmani tamo rok hini salaka pulang ke manja ge mangno haino test khaije khono je lukse ke amti mamang le tongmo ba ke hen pen pura ro mang chawo tongmo no ta classroom ke bari thanga testing ro ko so ka puli ka de har chukti ro bon de khanga puri ke test khaije khono ke SLE ro ma Enggak, oh SLE rukni bagai tak tipra hasteo treatment klaima nu da ini sya na fatar hasteo thana na unja. boro doktor ro chamani ke or je treatment ngula Enggak tabuk nung to thanai chalkisa sekang obo social media nukjang mani bising tei Lukuruknu ni thani chubachu na kya ba tabuk sor tei basanai kirei tini phaijak kaisa botol ni bising tei nini bagai kami thangai chubachu thumna ni borno le nang tam ko kosana mosong. abuno tebo anu kise suba de apna To tipra hasteo kabangma Lukuruknu tong borno le tam ko kosana ni mosong. Nini bagai chubachu anu kise suba de mane suba susana anjo de na hai keba tabuk to kabangma borok tong tipra hasteo do keba chuba laibu tong omo haikenya bono bo jotono chubana ni ingjadi hingke ning tabuk chamani ningmani le bomo hairok tong dine kuno sai meya mai jana ganga bo busak pulu phayo tene ganga bo busak pulu kun phano sai meya mai kise sa ganga no han ban chutorok chawi ma hingke tongmani rok le bom hairok tong sori rok tongkha sori ganga hana tong sangon pulu hano puli man to kokborok kan bisamya himiro gimaya kinas dunya bo thangi meya amti hai hingke kokborok sangke kostorok ungi phebeta 랑마 고픈 모양 대가 푸푸 뭐 하냐 아수고 만 토나니 아메야 안티해 라고 강가 랑마 고픈 거 tumsene pura saskos tong bedam saskos tong ne 랑마 파야게 한 pura mang kuam tihe
kaki sagara di nini sajak ni saksuri hamyang mani buskrok balokha. 나 말이 shumang kan no mas kai. Ingke agi sem rok ungui tong mani busuk bosorok ungui tong tab sudorok tei. Dei bosok na. 3 বছর 3 বছর যে সরি hamyang tong mani bisingo norok bojaga rok talangi naikha. Jani ba ko la menan ba. Menan ba nai ma no. Ja pro dang ku yang he. Ku las kan tangka tang he borok ni. Ni ma soya ja la na. Soya ja la. Nge an 做书的，传下来，家里买的，哦，这啥看见传下来，完了，那个家里买的，那汤买的呀，那个，对做那个啥哦，对还有做那个，多少排个有的，做那啥个不一样，那啥的，买的是开工嘛，那阿不，你听他来家看个几场都没个，那用他用那用个咯，那用正刚个里吧，不是给买出的。마차대가 이거 벨린 탕 동는 마차대 이거 Ingke aro naijagui bisingtui norokno bojaga talangka hamnai haikeba ote jaga talang ni hinai norno bojaga talang ni hinai aro ni doctor rok saka. 메랄라 살아 사야 이거 어른이 doktor 엠비로 가서고 너로 바이라 타는 거지. 너로 어른 너로만 하는 거야. 근데 이 어른 이제 동만이 보스 바이 너로 밑에 가. 너로 바이라 타는 거지. Nong ni mo bo kami klai. 이거 와라 쳐라가는 남성들. Ingke omoni bisingtui no tabuk to thangnai salki jasakang bo social media rok norok chubachu nangui hirimani. Omoni bisingtui lukurok norok no busuk hamjak mung phunuka haikeba busuk tabuk sudortoi support khlai tong. 앞으로 무슨 말 가면 사정이야 봐. 내가 하다가 무슨 말 가고 빨리 좀 힘놓는다. 너 갖고 받을 것 같아. Ingke tabuk ingke norok kebangma tibra hasteo lukurok tongo kha ganang maya ganang tai hamjaknai rok borno leneng tamu kokosarna mus. 코로나 보면 사는 거 언제 안 한다고. 기생이 좀 봐봐. 안 돼서 하는 거. 안 되다만. Haigaba tini o jagao sokpaijak kaisa bodol lengei tiprasa chubachu group ni nini sajakni bagui borok kami o khana chiming thangai donation khlainani ini wanchuklai tong nang borok nale tamu kokosarnani musung. 뭐라 하면 한 번도 안 사는 안 사고가 한 번도 없어요. 뭐가 한 번은 그냥 아기 버리고. Nukung khasa rok hini tongmani nukung rok dekhakani ni sajakle tabuk sudortoi. 뭐라 빨리 뒤워서 아속한까지 Ingke tabuk norok nukung osugyani bagui tlangnani musungi tong haipena talangai maliata. Hasina ni nukung ophaika bini sori hamyarok tiya romai uitong phiaba tabuk sudortoi kebo phana basanai kirku bini saksori hamyarok ibra hasteo treatment khlaimaliya hadar hasteo talang nangai tongo bini bagai bo chubachu nangai tong masana subatinyo tai masana bo chubalanya khaji jotono angomono sanamusmu ibra hasteni lukurokno sing bini bagai khanani sim starting khlaina ni thangai tongo chubachu thumnai kami o thangai je mantei lukurok bo singno logirna khaji chubamani bisingtino singnor ni logina ini sama nih apa nih aku ini jadi mana mau kayak